Um 1% bæði framhalds- og grunnskólanema segjast koma með hníf í skólann til að verjast eða meiða samkvæmt nýrri rannsókn. Mjög óþægilegt og verður að halda áfram að bregðast við, segja nemendur. Þrýstingur eykst enn á ísraelsk stjórnvöld að semja vopnahlé á Gaza til að hægt verði að bjarga gíslum á lífi úr klóm Hamas. 300.000 mótmæltu á götum Ísraels í gær. Fimmfalt fleiri komast í meðferð við ópíóðafíkn hjá SÁÁ eftir að samningur við Sjúkratryggingar Íslands var undirritaður í dag. Forstjóri SÁÁ telur að hægt sé að sinna nánast öllum sem þurfa á meðferð að halda. Jöklafræðingur líkir íshellaferðum að sumri til við rússneska rúllettu. Það eigi ekki aðeins við Breiðamerkurjökul, heldur líka Kötlujökul. Enn er verið að selja sumarferðir í íshella á Kötlujökli. Færri keppast besta berjalandið en á árum áður og því af nægu að taka, segir berjatínslukona til 30 ára. Sprettan hefur þó oft verið betri en í sumar. Gott kvöld. 4-5% grunn- og framhaldsskólabarna segjast koma með vopn í skólann samkvæmt nýrri rannsókn. 1% þeirra segist gera það til að vopnast eða verjast. Foreldrarnir eru lykillinn í að takast á við vandann að mati dósents. Í vor var í fyrsta sinn spurt hnífaburði í íslensku æskulýðsrannsókninni sem Menntavísindastofnun Háskóla Íslands stýrir. Rannsóknin framkvæmd á hverju ári í grunnskólum en annað hvert ár í framhaldsskólum. Að það var svona 1% nemenda sem voru að koma með hnífa í skólan til þess að nota sem vopn. Og það getur þá annaðhvort verið til að nota til að meiða eitthvað eða til að verja sig. Það var svona 4-5% barnanna sem sagðist koma með einhvers konar vopn, hníf, piparúða, hnúajárn og fleira. Stór hluti þeirra sagðist verið með vasahníf sem ekki ætti að nota sem vopn. Ragný Þóra segir að drengir séu miklum meiri hluta þeirra sem bera vopn. Að öðru leiti sé erfitt að greina hópinn því hann svo lítill. Það mikill breytileiki í skólum. Við vitum það. Það bæði í áfengisneyslunni og í hnífaburði. Við vitum að félagsefnaðsli staða í þjóflæðin okkar hefur verið að verða fjölbreyttari. Ragný segir gott að fólk víðs vegar úr samfélaginu ætla að taka höndum saman til að takast á við vandann. En foreldrarnir eru lykillinn. Foreldrarnir þurfa að ræða þetta. Við börnin sín, samtök fóldra félag til þessi skólum þegar að ræða þetta, taka saman höndum, alveg eins og var gert á sín tíma þegar áfengisneysla var svona mikil í grunnskólinu. Velkomin, Eygló Harðardóttir, verkefnastjóri afbrotavarna hjá Ríkislögreglustjóra. Hvaða tölfræði á embættið til yfir vopnaburð ungmenna og hnífa árásir? Við erum með upplýsingar alla tilkynningar sem koma til lögreglunar. Við höfum líka verið að auka samvinnuna við eins og íslenskar æskulýðsrannsóknir, þolendakönnun lögreglunar og ROG til þess að fá betri yfirsýn yfir þetta. En í júní þá var birti greiningadeildin greiningu á ofbeldi meðal ungmenna og þar kom við alveg fram að við erum að sjá að meginþorri, nákvæmlega svo kom fram í fréttinni, meginþorri barna gengur vel, umhyggjusama foreldra, er að sinna námi og svo framvegis, en síðan ákveðin hópur sem við sjáum að að koma í jafnvel ítreka við sögu hjá lögreglunni. Og það var það sem við vorum að benda sérstaklega. Þið áttu fund með skólastjórum framhaldsskólanna í dag. Hvaða aðgerðir komu þar til tals? Við náttúrulega bara hugur okkar til þess unga fólks sem var fyrir þessu hræðilega atviki. Líka bara aðstundum og öllum þeim sem raunar voru vitni þarna. En við vorum að ræða síðan raunar veturinn, hvernig við getum unnið saman. Við vorum að ræða viðbragðsáætlanir sem framhaldsskólarnir eru með, svo kallu ekkomál. Líka ef það kemur upp skyndilega atvik og síðan vorum við hjá einfaldlega að óska eftir samvinnu þegar kemur að fræðslu og vitundavakningu og samstarfi það hvernig við getum þá saman, tekið höndu saman það að þannig að viðbragði að forvarnarnir séu með sem bestum hætti og þegar eitthvað gerist að við séum þá samtaka í því að takast á við það. Bara örstutt af því að þú sagðir orðið ekkomál, hvað er ekkomál? Það er einaldi kynferðslegt og kynbundun á áreitni og ofbeldi, þannig sést eina áætlun og það er einmitt það sem við vorum að benda og þar talað til dæmis bara hvenær við viljum að þú hafi samband við lögregluna, hvernig skólanir eiga að vinna úr málum
Og þannig að þarna plagg sem var birt einmitt núna í vor og við vorum einmitt að hvetja skólan til þess að endurskoða og uppfara sína skólareglur. Þannig að við værum þó samtaka í því hvernig við bregðust við. Hvernig mikilvægt að ykkar mati að sporna við þessum vanda í skólum? Það voru kynntatillögur núna í júní af mennta- og barnamálaráðherra sem hafði frumkvæði þessu fundi og dómsmálaráðherra í lok júní og við styðjum þær aðgerðir sem koma þar fram, þær eru samræmi við tillöguna sem komu fram í skýrslu greiningadeildarinnar en við teljum að þurfa aukin kraft. Við erum mjög fáliðið þegar kemur að samfélagslögreglumönnum hér á höfuðborgarsvæðinu sérstaklega en líka sérst í stærri umdæmum. Við teljum að það þurfi meiri sýnilega löggæslu þannig að við höfum bara einfaldlega mannafla til þess að vera þar sem við þurfum að vera og bregðast við. Og síðan líka það sem ég sagði hérna að þegar einhver brýtur af sér þá svo mikilvægt að það hafi afleiðingar. Lögbrot verða einfaldlega afleiðingar og þá þurfum við að hafa mannafla til þess að geta unnið úr þeim málum. Takk fyrir komuna, Eygló Harðardóttir. Nemendur sem fréttastofa tók tal í dag upplifa sjokk og segja óþægilegt að vita að fólki með hníf. Ef enginn beri hníf, verði enginn í hættu. Þetta er náttúrulega bara mjög óþægilegt og vitandi að fólk sé labbandi með hnífa og bara, en þetta er líka bara svolítið nýtt af því að maður heldur að Ísland sé svona örugt land. Mér finnst náttúrulega bara hræðilegt að fólk sé að ganga með hnífa og stinga fólk bara yfir höfuð en þú veist, þeir eru nota þetta þeir eru hrædd og vilja verja sig með hnífinum en þú veist, mér finnst bara hræðilegt að fólk sé að stinga hvort annað. Þetta er alveg gali og þetta er rosa mikið sjokk þegar þetta gerir svona. En hvað finnst þér þetta svona almennt að þetta sé að aukast að til dæmis finnst þér þú vera örugg í miðbænum? Þetta er alveg þetta mjög óþægilegt en bara maður lítur í kringum sig og þú veist, hér er hvað þeir eru að segja og þú veist, lengi sem við vinkonurnar pössum upp okkur annað þá veit ég ekki hvað maður getur gert. Fyrir mér er þetta búið að verða bara gróar og gróar af því eldri sem maður verður og ég veit ekki hvað þetta er, hvort það séu, þú veist, samfélagsmiðlar, einhverju þættir eða bara eitthvað sem gengur á bara heima á liði. Þetta er erfitt að segja. Sko mér finnst það bara foreldrar ætti að taka á þessu og bara að tala bara við börnin sín og ætla bara á enginn að þurfa að vera með hníf með sér af því að ef enginn er með hníf þá er enginn í hættu. Og það er alveg verið að bregðast við þessu. Ég vona bara að við haldi áfram. Annan daginn í röð mótmæltu 100.000 í Ísrael og kröfðust stefnubreytingar stjórnvalda. Reiðin beinist að forsætisráðherranum sem Bandaríkjaforseti segir að hafi ekki gert nóg til að frelsa gíslana sem enn eru í haldi. Flug og almenningssamgöngur lágu niðri víða í Ísrael í morgun eftir að stærsta verkalýsfélagið Histadrut boðaði til verkfalls. Netanyahu segir verkfallið þjóðorskum og með því sé verið að lýsa yfir stuðningi við Hamas hryðjuverkasamtökin. Og óánægja hefur aukist vegna tregðu harðlínumanna í ríkisstjórninni til að breyta takt og fá 97 gísla í haldi Hamas lausa. Til átaka kom í Tel Aviv í gærkvöldi milli lögreglu og mótmælenda sem ítrekkuðu kröfu sínar tafarlaust vopnahlé. Talið að 300.000 hafi mótmælt á götum borgarinnar. Leiðtogi stjórnarandstöðunnar Yair Lapid tók þátt í mótmælunum. Þúsundir fylgdu Hersh Goldberg Polin, bandarískum ríkisborgara til grafar í Jerusalem í dag. Lík hans ásamt 5 annarra gísla fundust á Gaza helgina. Rannsókn réttarlæknis bendi til þess að þeir hafi verið skotnir til bana skömmu áður en lík þeirra fundust. Í gærkvöld var minningarathöfn hann á Manhattan í New York. Hersh was alive and now we know that other 5 hostages were alive too. None of this had to happen. I would like to call President Biden to tell Prime Minister Netanyahu, do not delay the deal. Varnarmálaráðherra Ísraels gagnrýndi ákvörðun breskra stjórnvalda í dag að draga úr vopnasendingu til Ísraels. Ceasefire talks have been grinding on for months without any breakthrough. Hamas wants guarantees of an end to the war and a full withdrawal of Israeli troops from Gaza. Netanyahu has not been ready to give in to those demands. But that equation could be changing after the deaths of the Israeli hostages. Bandaríkjaforseti segist enn vongóður að friðarviðræður skili árangri. Hingað til hefur hann staðið þétt við bakið á ísraelskum stjórnvöldum. Mr. President, if you think it's time for Prime Minister Netanyahu to do more on this issue, do you think he's doing enough? No.
SÁÁ getur tekið á móti og meðhöndlað fimmfalt fleiri opíóiða fíkla en áður með nýjum samningi við ríkið. Forstjóri SÁÁ segir að hægt verði að grípa fyrir inn í með fjölbreyttari þjónustu. Svo virðist sem dregið hafi úr örri fjölgun fíkla og að ástandið sé stöðugra. Skrifað var undir samningin milli Sjúkratrygginga Íslands og SÁÁ á Vogi í dag en samningurinn viðauki við núgildandi samning flýtiþjónustu vegna fíknisjúkdóma og snemm inngrip. Forstjóri SÁÁ segir meðferð við ópíóða fíkn bæta möguleika á lífsbjargandi meðferð. Sem þýðir það að hérna, við rauninni fimmföldum aðgengi að þessar lyfjameðferð til að mæta þessum illastadda hópi sem í þessari hættulegri neyslu. Samningurinn fer úr 90 í 450. 90 í 450 einstaklingar sem að geta verið í lyfja meðferð á hverjum tíma. Ragnheiður Hulda segir að alltaf 350 hafi verið í þess konar meðferð síðustu 2-3 ár, en SÁÁ sýnist að ástandi sé að vera stöðugt og aukningin ekki eins gríðarleg og hún var. Þannig að við teljum að þetta þýði að við höfum rými til þess að mæta lang flestum. Og við teljum jafnvel að við séum að ná hér á Íslandi að mæta þörfum kannski 80-90% af þeirra sem þurfa sem meðferð. Hún segir að húsnæði aðstæða ætti að duga að mestu. Ekki þarf að hafa mörg orð hversu alvarlegar afleiðingar ópíóða fíkn hefur á neytendur og fólkið í kringu þá. Þetta gerir okkur kleift að grípa fólk fyrr. Það getur fengið sem flýti tilvísun í gegnum heilbrigðisstofnun eða ef að það birtist þar fólk í alvarlegri ópíóða neyslu getur það fengið flýti tilvísun til okkar sem við getum gripið jafnvel innan sólarhrings inn í. Þetta gerir okkur kleift að auka þjónustuna í göngudeild aðgengi að lyfjameðferðinni og þetta þýðir líka að við getum aukið þjónustuna í göngudeildinni. Við getum boðið upp á meiri meðferð samhliða lyfjameðferðinni í göngudeildi svo stuðningsviðtöl og betra aðgengi bæði læknum og hjúkrunarfólki. Prófessor í jöklafræði segir stór hættulegt að fara í íshella að sumri til og líkir því við rússneska rúlettu. Búið er að taka úr sölu ferðir á Breiðamerkurjökul fram í október, en íshellaferðir á Kötlujökul standa enn til búða. Eftir banaslys í íshelli í Breiðamerkurjökli í síðustu viku, þar sem bandarískur ferðamaður lést og barnshafandi unnusta hans slasaðist, mæltist Vatnajökulsþjóðgarður til þess að ekki væri farið í skipulagðar ferðir í íshella í þjóðgarðinum að svo stöddu. Bandaríska parið var í ferð á vegum Icepick Journeys en helmingurinn af þeim 23 ferðamönnum sem voru í íshellunum þegar hann hrundi voru undir leiðsögn annars fyrirtækis Arctic Adventures. Þá hafði fyrirtækið Niflheimar verið með hóp í hellinum rétt áður en slysið varð. Helgi Björnsson, prófessor emeritus í jöklafræði, segir að alls ekki ætti að hætta sér inn í íshella að sumri til. Það kom honum verulega óvart að það væri gert. Menn hafa alltaf haft vita á því að gera það ekki. Þannig að þínum mati ætti ekki vera að fara í þessa íshella að sumri til? Já, sannarlega ekki. Þetta eigi við alla íshella, ekki aðeins á Breiðamerkurjökli. Það er bara að koma þessu í lag, bara hvað varðar alla íshella, hvar sem þeir eru. Og þeir eru við sporða allra helstu jökla landsins. Vetrar tímabilið hefst í október en þangað til enn hætta á bráðnun í jöklum sem getur valdið hruni úr lofti og veggjum íshella. Sum fyrirtæki bjóða þó enn upp á íshellaferðir á Kötlujökul. Þetta er geysilega áhætta. Og ég var nú hvaðum daginn að líka þessu rússneska rúllettu að hérna, þú veist aldrei hvenær skotið hleypur af. Heilbrigðisráðherra segir fulla ástæðu til að nota þyngdarstjórnunarlyf til viðbótar við önnur ráð til að kljást við ofþyngd hjá börnum sem öðrum. Hópur sérfræðinga skilaði nýlega skýrslu eftir 3 ára vinnu hvernig hægt sé að styðja við þennan hóp. Sveinn Rúnar Sveinsson sagði frá því í fréttum í gær að læknir hefur sagt honum þegar hann var 16 ára að hann ætti mögulega bara 2 ár ólifu sökuð þyngdar en þá var hann orðinn 140 kíló. Hann greindist með efnaskiptasjúkdóm sem hafði áhrif á mataræði hans. Hann hefur síðan verið á sykursýkislyfjum sem sýnt hafa gagnsemi við þyngdarstjórnun og hann hefur verið á nýtekið upp íþróttaiðkun og hreyfingu. Sveinn Rúnar er eitt af fyrstu börnunum hér á landi til að nota þyngdarstjórnunarlyf. Heilbrigðisráðherra segir þetta dæmi sýna að ástæða sé til að skoða ýmsar leiðir, þessar sem aðrar, til að taka ofþyngd sem er mikið heilsufarsvandamál, bæði meðal barna og fullorðina. Já, full ástæða og það höfum við gert. Hópur sérfræðinga og fagfólks var nýverið að skila mér skýrslu eftir 3 ára vinnu það hvernig við getum svona markvist
stutt við þennan hóp. Þetta dæmi sem þú tiltekur er svona jákvætt af þýlindinu til að þar er að ræða viðurkenndar sjúkdóm, efnaskipta sjúkdóm og lyfin sem meðferðar hluti, svona meðferðar úrræði, virkar. Willum segir rýmri skilyrði hér á landi fyrir notkun þessari lyfja en annars staðar á Norðurlöndunum. Þó þurfum við að taka tillit til þess að framleiðsla á lyfjunum sé ekki ótakmörkuð og að sykursjúkir og fleiri hópar þurfi á þeim að halda. Því verði ávísun á þau að vera nákvæm. Og við erum í framhaldi að þessari skýrslu að ráða verkefnastjóra og fara í vinnustofu og svona tekna svona breiða línur það hvað við getum gert. Bæði til að mæta þessari þróun sem að tengist svona lífstíl og mataræði og svefn og hvíld og öllum þessum þáttum og svo jafnframt þeir sem að þurfa frekari úrræði og er að kljást við þennan sjúkdóm. Andstæðingar þýska stjórnmálaflokksins AfD óttast að gott gengi hans í héraðskosningum í gær gefi vísbendingar úrslit næstu þingkosninga. Flokkurinn vill hætta hernaðarstuðningi við Úkraínu. AFD jarðskjálfti, kynhestur frá austri og jarðskjálfti í austrinu. Þannig hljómuðu fyrirsagnir þýsku blaðana í morgun, daginn eftir að Alternativ für Deutschland eða AFD hlaut flest atkvæði í héraðskosningum í Thüringen. 32,4% samkvæmt fyrstu tölum og næst flest atkvæði í Saxlandi, yfir 30%. Leyniþjónustur héraðana skilgreina flokkin sem öfga hægri. Þetta er í fyrsta sinn frá síðari heimstyrjöld sem slíkur flokkur hlýtur flest atkvæði í kosningum í landinu. Und so passiert das eben. Alles Gute. Danke. I am totally worried. Actually, of course, next year also we have like the total German elections for the German parliament. So I'm kind of like seeing this as like a test for how it will work next year as well. Héruðin eru í austurhluta landsins. Mikið fylgi AFD þar hefur verið skýrt með því að fólki þyki gæðum landsins misskipt og að uppbygging í austri eftir hrun Berlínarmúrsins hafi ekki verið í takti við væntingar. Flokkurinn var stofnaður 2013. Á stefnuskráni er meðal annars hert stefna gegn innflytjendum og flóttafólki sem flokksmenn vilja senda á brott í stórum stíl. Þá vill flokkurinn hætta stuðningi við Úkraínu. Verði flokkurinn í minnihluta í Thüringen getur hann haft áhrif og hindrað ákvarðanir þegar aukin meirihluti þarf að samþykkja mál eins og þegar dómarar eru valdir í dómstóla. Berjaspretta hefur verið hæg eftir blautt og sólar lítið sumar víða land. Færri fara þó orðið í berjamó en áður og því á flestum stöðum afnægjum að taka. Berin í ár eru dálítið seint á ferðinu og eru minni en oft áður, en reynsluboltar sem að við hittum í dag í Berjamó segja að hérna á Norðurlandi sé þá skást að tína. Og svo er bara spurning hvenær fer að frysta og þú þarft ekkert margar frostnætur til þess að sé búið að rústa eins og þessu berjalandi hér. Sigurbjörg hefur tínt ber í 30 ár og uppsker í góðu ári hálft tonn af berjum þegar allar tegundir eru taldar með. Í sumar hefur hún komið við í móum víða land og segist hafa séð það töluvert betra. Hvar eru bestu berin núna? Ég myndi að segja að Norðurlanda væri bara best. Svona í heildina þá eru þannig krækiber, bláber og aðalbláber. Þó sprettan sé misgóð segir hún að í öllum landshlutum megi finna ágætis ber. Það geti þó þurft að rýna aðeins betur í lyngið. Þá geti stór ber oft lengst djúft á milli þúfnanna. En núna í ár hefur náttúrulega rýnt alveg óheyrilega. En það er oft stór og falleg ber sem eru einmitt á milli. Á árum áður keftist landin við tínslu í bláum hlíðum en Sigurbjörg segist finna greinilega fækkun síðustu ár. Á dögunum átti hún leið hjá áður vinsæluberja landi þar sem fáir staldra við í dag. Það eru tveir bílar, allan dalinn sem var fyrir, ég veit hvað að segja við, 10-15 árum það hefur talið svona 20-30-40 bíla. Fyrir utan hvað berin eru mein hotl og útiveran góð fyrir sálina þá geti berin líka verið dýrmætt búbót. Af því að það er enginn að selja inn í löndin sín. Það er löngu liðin tíð.
Núna geturðu bara farið eða fengið leyfi hjá bónda, farið og tínt og getur selt afrastinn. Já, ég ser það bara eins og í búst. Allir að gera búst. Kaupa útlend innflutti er nei. Nýtið ykkur náttúruna. Bergsteinn, hvað ætlar að fjalla í Kastljósi kvöldsins? Við ætlum að fjalla hnífaburð og ofbeldi meðal ungmenna. Tilefni því miður augljóst en við fáum til okkar Guðmund Fylkisson lögreglumann og Kára Sigurðsson sem verkefnastjóri Flotans sem færanleg félagsmiðstöð. Við ætlum að fara yfir stöðuna með okkur. Við ætlum líka að heyra í herra Hnetusmjör sem einn af áhrifavöldum og skemmtikröftum sem hafa látið í sér heyra og hvatt ungmenni til þess að standa saman gegn vopnaburði. Svo í lok þáttar þá ætlum við enda þetta á jákvæðum nótum og fjalla um dansskóla Brynju Péturs sem hefur verið að vinna frábært starf með ungu fólki. Ég með það, fylgjast með þessu á eftir. Takk. Á verinu, það hefur verið nokkuð þungbúið suddaveður á höfuðborgarsvæðinu í dag og einnig víðar á landinu. Þó hafa hitatölur verið nokkuð mildar og mældist hiti hæst 18 stig við Vopnafjörð. Morgundagurinn ætlar að verða öllu bjartari og þá sérstaklega sunnanverðslandið. Fyrir norðan á eftir að rigna lítillega fyrir partdags en síðdegis verður þó orðið meira og minna þurrt á þeim slóðum og jafnvel sólarglæta í innsveitum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttunum sem að Eva Björk Benediktsdóttir fær okkur í kvöld. Sonja Sigurðardóttir hóf keppni á Ólympíumóti fatlaðra í París í dag í 50 metra baksundi. Það var nóg annað að vera í Parísaborg. Vinna við breytingar á Laugardalsvelli mun hefjast á þessu ári. Viljayfirlýsingum framtíð þjóðarleikvangs í fótbolta og frjálsíþrótta var undirrituð í dag. Og það vantaði ekki dramatíkina þegar Víkingur tók á móti Val í bestu deild karla í gærkvöld. Og þá er bara eftir að rifja upp það sem er helst í þessum fréttatíma. Verkefnastjóri hjá ríkislögreglustjóra segir að fjölga þurfi lögreglumönnum og auka sýnileika lögreglunnar til að bregðast við hnífaburði barna. 1% bæði framhalds- og grunnskólanema segjast koma með hníf í skólann til að verjast eða meiða samkvæmt nýrri rannsókn. Þrýstingur eykst enn á ísraelsk stjórnvöld að semja vopnahlé á Gaza til að hægt verði að bjarga gíslum á lífi úr klóm Hamas. 300.000 mótmæltu á götum Ísraels í gær. Fimmfalt fleiri komast í meðferð við opióða fíkn hjá SÁÁ eftir að samningur við Sjúkratryggingar Íslands var undirritaður í dag. Forstjóri SÁÁ telur að hægt sé að sinna nánast öllum sem þurfa á meðferð að halda. Jöklafræðingur líkir íshellaferðum að sumri til við rússneska rúlettu. Það eigi ekki aðeins við Breiðamerkurjökul heldur líka Kötlujökul. En verið að selja sumarferðir í íshella á Kötlujökli. Og næstu fréttir verða í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld og rú.is er uppfærður allan sólarhringinn. Svo minnum við á rú appið þar sem má finna allskyns sjónvarps og útvarpsefni og það er hægt að senda fréttastofunni ábendingar á fréttir hjá rú.is. En þessum fréttatíma er lokið, verið sæl.